Pirlirpiv sanqbof. Pirlirpiv sanqbof-aq, Erpersu sanqbof-anr nae lartsaf ghae taq-euq yaerbof yawshuif-euq lafkhoer nae 11 pur tiq pur mae. Pirlirpiv Kalizaq armur-aq, ghaqkhaer Pawrluv nae Gaqlaqpyur Yurlawq mircoer-anr ardanq bae-eu Kalizaq armur tiq mur mae. Pirlirpiv Kalizaq armur heu aqjox-aer bae-euq la laer, ghaqkhaer deuvma 16 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv nae gar mr-euq garkawv bofanr taq-euq mae. Pirlirpiv meuq-aq, Lormav meuq uqdzan tiq meuq mae. Ghaqkhaer Pawrluv Pirlirpiv meuq-anr guiqlanq dawqmaeq ngae maqawq if-a, zawr shaq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, meuq heu meuq-aq, Lormav guirzaq ghawqmyani jawr nae, Lormav tsawrhaq aqyawfmaf-euq sanqpaq Gaersaq-anr Sanqpaq Miqyaer mae laer sawr taq-euq mirnae, Yeqsur garkawv maeqnaeq ngae aqyawf-anr lavtsoeq lar duidui-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv Pirlirpiv meuq-anr guiqlanq dawqmaeq-awr nae heumeuq-anr nae dov-ir ghaq-euq nar, Kalizaq geuflar-euq deuq gharduq maqawq if-a, aqyawfmaf zawr shaq-eu lafkhoer Kalizaq yageuf-eu mae. Khoernar, ghaqkhaer Pawrluv yawqgar yawq guiqlanq dawqmaeq-ir-awr binyaef-awr nae, ghaqkhaer Pawrluv kuv lafkhoer jawrluf ngae, Pirlirpiv Kalizaq armur nae irbaq pawqdir laer kur-eu ghaq ghaq mawrle-awr nae, pyur khawf lafsawq khawf bifnaeq le-euq mirnae, guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq-eu gharduq Pirlirpiv sanqbof bofkhof laf-euq mae. Teumirnae Pawrluv kuv-anr jawr nae Pirlirpiv sanqbof bof-awr nae, irbaq pawqdir nae sanqbof heu taf yur-awr nae, Pirlirpiv Kalizaq armur-anr bigui naeq ler-euq mae. Pirlirpiv sanqbof-aq, ardanq bae gar nae arsaq saq gar keuvni, aqyawf nae bof-eu yawqpur yawq lof-aer tiqjeq sair tiqjeq boftaq-euq maqngeur-a. Aerlawq hawrkhawf ni, aqyawf nuinoeq uqdzan Pirlirpiv sanqbof deuvma 2 deuvzaq 6-anr nae 11-euq lafkhoer dawqpaeq taq-awr nae, heu-euq jawqlawr jawrlawr taf-eu jeq hawgeuf dzawgeuf-eu duq heulof-aer aqyawf boftaq-euq gar yagui mawr-eu mae. Khoernar, deuvma 1-anr nae 4-anr keuvni, nuinoeq uqdzan Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 6-anr nae 11 lafkhoer, Meqsirya-euq garkawv heu-anr tafler-awr nae aqyawf dzerdzaq-anr aqyawf boftaq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv nae heu tiqjawq boftaq-euq heu, aqyawf kawv aqyawf Yeqsur Kali-euq garkawv khoer aqdui-anr aqjox-aer taf-eu la, aqdui nan-anr nae daef gar aqjox-aer zmq-ir nya-eu la laer toeqmaeq taq-euq mae. Pirlirpiv sanqbof ardanq baelar-euq naeq-aer deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae 11 lafkhoer-aq, ghaqkhaer Pawrluv guiqlanq shardawq bofanr taq-euq mae. Aqyawf Pirlirpiv Kalizaq armur-anr aernaeq-eu-aq, Miqyaer nae nawmaf-euq ghanrcae yawmuiq jeq bae-euq heu, Miqyaer-euq arnan arsaq saqngae keuvni yawmuiq paq-aer aqyawf mrbyan naeqlaf taef-a laer jan ma laer ghaq biftaq guiqlanq shar taq-euq mae. Khoernar, Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 12-anr nae 26 lafkhoer-aq, ghaqkhaer Pawrluv heu ngae aqyawf kuv-anr binyaef anr taq-awr nae jawrluf-eu mirnae, aqjox-aer pyeufluf la laer dawqdzawr mrnaeq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv kuv lafkhoer jawr-eu heu-aq, laqkhaq caer lar paq-aer ghae-eu yawawq jeq maqngeur-a. Aerlaw hawrkhawf ni, yawdoer jeq-anr dur gar nae yawmuiq jeq Miqyaer bidov lar-euq mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Kuv-anr gar mrluf-eu deuq, lofpir-eu deuq, sanr mr-eu deuq, aqyawfmaf ghaqkhaer Pawrluv-aq laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-eu mirnae binyaef anr taq-euq mae laer siqnya-awr nae aqyawfmaf deuq khawf ni guiqlanq dawq narhaq luf-eu mae. Heu-aq, Kalizaq nuideuq-anr ghaq bif-eu jeq pyeuf-ir-euq mae. Aqyawfmaf khawf lafnyir paw jawr-eu deuq mar ngar dzaeq guiqlanq dawq yamaeq Miqyaer-euq gar yamr nga laer ghaq za-eu jeq pyeufler-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv kuv-anr nae yadov-ir taef-a laer noeqtmq-eu mae. Aerlaw hawrkhawf ni aqyawf yabi saef law hawrkhawf aqyawfmaf guv laer aertaq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar yawdaef daef-eu-aq Yeqsur Kali mae. Ngar shir nar jirjeuq za-eu ma laer aer-eu mae. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv-aq, daef khawf shir khawf Yeqsur Kali-eu gharduq daef-awr, Yeqsur Kali-eu gharduq shir ma laer aqyawf noeqtsaev taq nga laer byacaevni mawrlar-eu mae. Yabi saef nar khawf, aqyawf mqtav mirkhanq-anr ghofler-awr nae jirjeuq za ma, mrpoeq lafsawq za ma laer aertaq-euq mae. Maqsaef larni kuv-anr nae yadov-ir nar khawf par muiq nga. Aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-awr nae Kalizaq armur yawshuif yabae-ir-eu mirnae teu khawf yawmuiq mae laer aqyawf aer-eu mae. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv gharduq-aq shir-eu gar maqguv-aq. Aerkhawf aqyawf hawngae tiqjawr yadaef nar, aqyawf daef-eu khoer-aq, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf Kalizaq armur baeni gharduq daef ma laer aqyawf guiqlanq pyeuf dzaeq nga laer hawmawr taq-euq mae. Teumirnae aqyawf daef khawf shir khawf aqdir aqmar Yeqsur-euq gharduq daef-awr Yeqsur gharduq shir ma laer byacaevni mawrlar-eu mae. Khoernar, deuvma 1 deuvzaq 27-anr nae deuvma 2 deuvzaq 18-anr keuvni-aq, Sanqpaq Yeqsur daefmaeq daefmawr naeqlaf gar hawgeuf dzawgeuf-awq laer ghaq biftaq-euq mae. Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 27 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Aqjox-aer lawr khawf, nawmaf Kali-euq guiqlanq dawq-anr geurni yawdaef daef-awq. Khoerlof-aer daef nar, ngar oekeuv-awr nawmaf-anr yamawr ngae maqaer, nawmaf naeq-aer maqjawr ngae maqkaq, nuima tiqsiq taef-aer taq-awr, nuinoeq tiqjeq taef-aer taq-eu uqtaf, guiqlanq dawq-anr taf-eu jan-eu jeq-eu gharduq tiqkawv lof-aer laejae duidui-eu garkawv-anr ngar yagaq taef-a. Heungae, Pirlirpiv Kalizaq armur, Sanqpaq Gaersaq Sanqpaq Miqyaer mae laer jan-eu ghanrcae, Kalizaq geuf-awr nae Yeqsur taef-aer aqdir aqmar Sanqpaq Miqyaer mae laer aer-eu gar, khaeqlar khavlar-eu gar yadaq-eu mirnae maqawq-iq-a. Aerlaw hawrkhawf, ghaqkhaer Pawrluv aqyawfmaf-anr ghaq bif-a. Heulof-aer yashaq yadaq law hawr-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr nae yawshaef byanaeq-awr nae, aqyawfmaf hawgeuf dzawgeuf duq yapyeuf-eu mae laer ghaq biftaq-euq mae. Khoernar, Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 6-anr nae 11-euq lafkhoer, Meqsirya-euq garkawv, Yeqsur mqtav mirkhanq-anr nae mirtsaq khoertav daefle-euq garkawv, Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 1-anr nae ma 3 hawr-eu Irsaqyar deuvma 40-anr nae 55-euq lafkhoer boftaq-euq garkawv yurlaf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr yurtaf-awr nae, aqdui dzawgeuf-eu jeq pyeufni daefmaeq daefmawr naeqle mae. Yeqsur aqsur ghaq la laer toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Teumirnae, Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 6-anr nae 11 heu-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yawluiv luiv-aer aertaq-euq mae. Aqjox-aer nga aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq, yawshaef khanqsaer mqtav mirkhanq-anr jawr Miqyaer pyeuf-eu khawf, tsawrhaqzaq pyeufle-euq mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Khoer-aq, Aqdaq-anr nae beugar-eu mae. Aqdaq tsawrhaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer pyeuflar-eu laer laejae-eu naeq-aer, Yeqsur-aq dawrnaq-aer mr-euq mae laer toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf, tsawrhaq pyeufle-awr, tsawrhaq pyeuf-eu khoer, tsawrhaq taf-aer teqdzaeq awv dzaeq-eu kuirlaf zaqkhav geufle-euq gar toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Khoernar, shir ngae khawf doer dzaeqdzaeq-eu shir-eu tiqjeq, Lormav-euq darkawq lafyaq khoertav yakamr shirler-euq mae. Aerkhawf, lmqbymr baqpanq taq-euq smq nan keuvlar ngae, baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer guiqlanq yawdzanr lafkhoer aqyawf ghofdaef lar-euq mae. Khoernar, Miqyaer nae aqyawf-anr tsawrmyanr yawqmyanr navluf-eu khoertav ciqgor naeq-awr, sanqpaq deuq-euq Sanqpaq, Miqyaer deuq-euq Miqyaer mae laer aqyawf-anr ciqgor naeq-euq mae. Khoermirnae, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur-aq Meqsirya mae. Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni Sanqpaq Miqyaer pyeuf ghaq mae laer yawqghaq navluf-eu maeqlar ya aer taef-a laer boftaq-euq mae. Heugar ghaqkhaer Pawrluv Irsaqyar deuvma 45 deuvzaq 23-anr aerkeuv taq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, yawqjeq navluf-eu khoertav Sanqpaq, Sanqpaq uqdzan ghaq, Sanqpaq deuq-euq Sanqpaq pyeuf-eu mae laer. Teumirnae, Irsaqyar sanqbof heu Pirlirpiv sanqbof lafkhoer yurgawf lef ngae tiqjawr, Sanqpaq Miqyaer laer aer-eu-aq, Aqda Miqyaer hawr-eu Sanqpaq Yeqsur khawf ngeur-eu mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Teumirnae, yaerbof heu tsaev-anr ghaqkhaer Pawrluv Sanqpaq Yeqsur aqsur ghaq pyeuf-eu la laer toeqmaeq taq-euq uqtaf, Sanqpaq Yeqsur aqjeq jeq aqjox-aer daefmaeq daefmawr yaf-eu la, aqdui aqjeq hawgeuf dzawgeuf paq-aer ghae la laer khawf toeqmaeq taq-euq mae. Khoernar, Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 19-anr nae 30 keuvni-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr hawgeuf dzawgeuf-awr nae Sanqpaq Yeqsur lof-aer daefmaeq daefmawr naeq-eu tsawrhaq nyiq ghaq-anr toeqmaeq taq-euq mae. Ardanqbae ghaq Tivmorseq, nyiq ghaq tiq ghaq irbaq pawqdir mae. Tivmorseq aqjox-aer Sanqpaq Yeqsur daefmaeq daefmawr-eu la aernar, Tivmorseq-aq, yawqha-euq gharduq taef-aer maqshar noeq ni, aqcawq-euq gharduq sharnoeq-awr, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-awr, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Nyiq ghaq tiq ghaq irbaq pawqdir mae. Irbaq pawqdir narlar-awr nae shirtaw taeqni yashaq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae hawr nae ghaqkhaer Pawrluv khawf muiqni aqyawf maqya shirni taqler-euq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae tsawrhaq heu nyiq ghaq Sanqpaq Yeqsur-anr hawgeuf dzawgeuf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq daefzir khoer aqcawq-anr daefmaeq daefmawr naeqluf-eu mae laer ghaqkhaer Pawrluv toeqmaeq taq-euq mae. Khoernar, Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 1-anr nae deuvma 4 deuvzaq 1-anr keuvni-aq, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Sanqpaq Yeqsur hawgeuf dzawgeuf-awr nae, aqyawf khawf Sanqpaq Yeqsur daefmaeq daefmawr naeqluf-eu ma laer boftaq-euq mae. Heu ngae, Kalizaq geuflar-euq Yurdav tsawrhaq deuq aqyawfmaf zanr oer lof-aer yamr caw-a, bawkhov maeqdzaq yayaeq-a laer maqsiq-aer maeq-eu mae. Gaqlaqtiv sanqbof lafkhoer bofanr taq-euq gar aqdui yagui mawr-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf khawf khoerlof pyeuf haw ma laer, zanr tawq-eu zanrsanrkhof-anr cantae-eu laer laejae-awr nae, nuima keuv-awr nae, yawqhar dawqpae taq-awr nae, yawqha yawtsaq yawdawr ma laer, Kalizaq deuq-anr nyaef, Kalizaq deuq-anr khaeq, Kalizaq deuq-anr saef-eu ma laer toeqmaeq taq-euq mae. Aqyawf artiv gor-awr nae myavpyawq narmaer jav tsawrmyanr dov-eu khoer, aqyawf Sanqpaq Yeqsur lof-aer byaerdzae yaf-awr nae, Yeqsur-euq kuirlaf zaqkhav geuf-awr mrluf ma laer toeqmaeq taq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqyawf myavpyawq narmaer jav-awr artiv gor tsawrmyanr dov-eu teu-aq, javguv javmeuq lof-aer dur-eu mae. Aqyawf byaerdzae yaf-euq ma laer aer-eu mae. Aqyawf dzeurlaf-euq jeq byaerdzae yaf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf zaqkhav geuf-awr nae gar mrluf-eu ma. Aqyawf daefzir lawrnaeq taq-euq ma. Yeqsur aqyawf-anr nyaef za taq-eu lof, aqyawf khawf Sanqpaq Yeqsur-anr zanya ni, Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya larni laejae duidui luf ma laer aer-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 20 lafkhoer aertaq-euq, aqdui-aq, mqtav mirkhanq-euq zaq pyeuf-awr, kakhof-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nuima keuv duidui-eu lafkhoer dawqluf-eu ma laer aertaq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq-anr ghaq bif mawf-eu aqjeq nga laer aernar, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mirnae, shir nar, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler ma laer maqngeur-eu, nymq-mr nae mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae nae, mqtav mirkhanq-anr jawr-eu lof-aer, mqtav-euq zaq lof-aer yawdaef daef-eu tsaq mae laer ghaq biftaq-euq mae. Khoerngae tiqjawr, Miqyaer-euq dzoeqdzaq mirtsaq khoertav keuvle-awr, tsaq-awr dawr-eu muiq-awr shawr-eu dawr tsaq-eu lafkhoer dzoeq-eu dzoeqdzaq keuvle taef-a laer khawf toeqmaeq taq-euq mae. Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 2-anr nae 9 lafkhoer-aq, ghaqkhaer Pawrluv Pirlirpiv Kalizaq armur-anr Sanqpaq Yeqsur daefmaeq daefmawr naeqlaf-euq gar dzawgeuf-awr nae, aqcawq-anr daefmaeq daefmawr naeq-awq laer ghaq biftaq-euq mae. Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 2 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar Irbawrdir hawr-eu Surtuv-anr Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer nuinoeq tiqgar tsaq-awq laer boftaq-euq mae. Teumirnae garkawv jav gar tsaqler dzoerler-awq laer ghaq khawf biftaq-euq mae. Khoernar, Kalizaq deuq khaeq-awr khav-eu gar yadaq-euq khawf, ardzaeq-aer taqguv, nawr guv-eu jeq khanqlanr-eu jeq teu Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq, guiqlanq shar-awq, Miqyaer-anr jaceuq-eu lafkhoer shar nar, nuisar of-eu jeq za taef-a laer ghaq biftaq-euq mae. Nuisar za-eu khoer-aq, yawmuiq dzerdzaq-anr sharnoeq nya-eu mirnae, yawmuiq jeq, yawjaq jeq, yawshawr jeq, guiqlanq pyeuf-eu jeq-anr sharnoeq-awq laer ghaq biftaq-euq mae. Yawdaef daef-eu lafkhoer-aq, dawqghof dov paq-aer ghae jeq jav mae. Aerlawq hawrkhawf, Sanqpaq Yeqsur-anr jan nar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv ngae, yawmuiq dzerdzaq maqjav-aer maqghae-a. Yawmuiq dzerdzaq-anr sharnoeq-awq laer ghaq biftaq-euq mae. Yawdaef daef-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq, guiqlanq yawdzanr gaq-eu jeq yawmuiq jeq hawdov nya-awq laer ghaq biftaq-euq mae. Khoernar, Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 10-anr nae 23 arsaq saqlar gar, ghaqkhaer Pawrluv Pirlirpiv Kalizaq armur-anr guiqlanq huiqma de laer aerkhof naeq-eu naeq-aer ghaq khawf bifnaeq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 12-anr nae 13 lafkhoer aertaq-euq, Ngar nymr ngae khawf daefnya-awr, javmyaq ngae khawf daefnya ma. Daef ngae khawf, maef ngae khawf, yawawv tiv-anr khawf, yawgor tiv-anr khawf, yawqgar navluf hawr-eu yawqjeq navluf-eu lafkhoer ngar aqjox-aer yadaef-eu la laer siqnya ma. Ngaq-anr ghaq biflaf-eu ghaq-anr ghoeghoe-aer ngar dawqtawvluf mrnya sharnya ma laer boftaq-euq mae. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aer-eu-aq, aqyawf yashaq yadaq-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer gawfler-awr nae Sanqpaq Yeqsur naeq-aer shaqcaw daqcaw-eu jeq pyeuf-eu ma laer khawf aer-eu mae. Pirlirpiv sanqbof heu-aq, ghaqkhaer Pawrluv-euq nuima-euq larghov zaq pannaeq laf-awr, aqyawf nuima bimawr naeqlaf-eu gar dur-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf yawqha-euq daefzir hawngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur daef-eu lof-aer aqyawf daefmaeq daefmawr naeq-eu jeq pyeuf-eu ma laer aer-eu gar dur-eu mae. Pirlirpiv sanqbof gui ngae, ghaqkhaer Pawrluv Sanqpaq Yeqsur nae arnavni cawqpae taq-awr nae, arnavni gaq-awr, arnavni Sanqpaq Yeqsur-anr nuikhanr shir-eu nga laer byacaevni mawrlar-euq mae. Heu baqda mirnae, ghaqkhaer Pawrluv noeqtmq-eu jeq jav-awr, nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer nuima zifdan ni daefnya-euq mae. Teulof-aer muiq-eu Sanqpaq Yeqsur siqnya lar-awq laer, ghaqkhaer Pawrluv aqcawq-anr cawqluf-eu, aqdui-anr cawqluf-eu mae. Haeq teu-aq, ghaqkhaer Pawrluv nae bof-eu Pirlirpiv sanqbof mae.